Asa marmula nauli marmula na denggan. Asa mula para saulian mula di akahadongan. Dohok di hapor siaon. Baik maju amang godang mula-mula inon. Asa hok di akan namar mula inon. Baik nama pade. Gabi. Mauliate madihamu amang pada nami pada nama lo. Gabi mang. Dinang di baik kamu godang mula-mula inon. Di nama namu memahami. Ima di pastor nami di son. Doho dewan paroki. Dewan stasi. Doho saluhun nama udangan nami. Nalahok manungan tutungani bagas nami. Bay magodang panamu-namu niya mang. Gabi mang.
asabay maju amang godang mula-mulai. Mauliate madihamu apa dapat nami dinang dibek kamu sa godang mula-mulai non alay marsat tabi mahami bolo dang digo bolo pedang hodo pedigo ni godang nami amang pade nami Gabi mang. Gabi. bay majo godang alu-aluan nami tua mata de bata situlu sade asa tarida parbuena dina manoba hami tua mata de bata alu-alu majo tua mata de bata amang mauliate madi padde alu-alu hama muse tua mata raja inang sori pada tarlu mobima persatabian nami di pastor nami saluhuna udangan nami baima alu-alu ya mang mauliate madi hamu padde nabulun amang padde nami asa liat gabi liat horas di hami saluhuna bolo penuen na jongjong di son perwakilan sian dewan stasi doho di perwakilan nih umat lingkungan na adong di stasiun doho saluhuna na mangulahon huriai na adong di stasiun asa liat panggabian liat parhorasa namang bay maju amang godang liati asa mangaliat tami
syakuria tu nama nguruh kai. Mana mang godang lebih. Jadi dosa marohatta teh tu panuhatan goki ma padenami sitio-tio alai uduti ma dihasahatan. Jadi tabu bema hudulatta ate. Ngabuat tabu hudulatta. Jadi kepada adik